Video. Já, Jóhann, hvað erum við að gera? Jóhann? Við erum að draga rauðu mikrona eitthins á gömlu. Við erum að draga rauðu gömlu mikrona, en það eitthinsar. Ok, það sést alltaf minna ekki þetta. En hér erum komin á göturnar enn eina ferðina, loksins eftir langa bið. Ég ætla nú ekki að hafa þetta myndband mikið lengra og Óli er að reyna að gera ykkur góð merki hérna, sjást boðalega illa. En hljóðin sem þið eru að heyra er í hjólbörðunum aftan því að þeir snúast ekki. En þetta er gaman, gaman að þessu.